الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد. أما بعد، المقوم السادس من مقومات التعاون أن يكون هناك تواضع وعدم تكبر، فإن الناس متى تكبر بعضهم على بعض لم يتعاونوا، ومتى تواضعوا تعاونوا. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Melanjutkan pembahasan tadi, kemudian perkara atau sebab keenam yang menjadikan tolong-menolong dalam kebaikan senantiasa berkesinambungan adalah sikap tawadhu, merendahkan diri dan tidak menyombongkan diri. Karena dengan adanya sifat ini, selalu merendahkan diri, tidak menyombongkan diri, akan menjadikan manusia selalu merasa nyaman untuk saling tolong-menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Dalam hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mewahyukan kepadaku agar hendaknya kalian semua tawadhu, merendahkan diri, agar tidak ada seorang pun yang menyombongkan diri di hadapan orang lain dan tidak ada seorang pun yang membanggakan dirinya di hadapan yang lainnya. المقوم الآخر من مقومات التعاون الترفع عن الأغراض الدنيوية. متى كان الناس يريدون الدنيا فحينئذ لن تتألف قلوبهم وسيتنازعون لأنهم سيتنافسون على الدنيا. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما الفقر أخشى عليكم ولكن أخشى أن تفتح عليكم الدنيا فتنافسوها كما تنافسها من قبلكم فتهلككم كما أهلكتهم. Kemudian perkara yang ketujuh atau sebab yang ketujuh yang menjadikan tolong-menolong dalam kebaikan akan berkesinambungan adalah menjauhkan diri dari tujuan dunia semata. Tujuan atau kepentingan dunia semata-mata. Karena dengan sebab adanya ambisi atau kepentingan dunia yang dikejar, ini akan menjadikan hati manusia akan selalu berpecah, akan selalu berselisih, dan tidak ada persatuan atau kerjasama di antara mereka. Oleh karena itulah dalam hadis yang sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukanlah kemiskinan yang aku khawatirkan menimpa kalian, tapi yang aku khawatirkan ketika perhiasan dunia dibentangkan, diluaskan di hadapan kalian, sehingga kalian akan berlomba-lomba mengejarnya sebagaimana orang-orang yang dahulu berlomba-lomba mengejarnya, yang kemudian dunia itu membinasakan kalian sebagaimana telah membinasakan orang-orang yang terdahulu. نتحدث عن 3 مسائل متعلقة بالتعاون. أول هذه المسائل ما يتعلق بالنجوى، والمراد به الحديث السري والتآمر الذي يكون بين مجموعة، فهذا الأصل أنه يمنع منه إلا أن يكون في خير. ولذا قال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى. Kemudian di sini juga kami akan membawakan pembahasan atau 3 permasalahan yang berhubungan dengan tolong-menolong dalam kebaikan. Pertama, An-Najwa. An-Najwa yaitu pembicaraan rahasia atau persekongkolan rahasia yang terjadi di antara sekelompok manusia.
Perkara seperti ini hukum asalnya dilarang. Dilarang dalam Islam kecuali tentu saja jika itu dalam kebaikan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." Tidak ada kebaikan dalam kebanyakan pembicaraan rahasia yang mereka lakukan kecuali orang-orang yang memerintahkan kepada sedekah, kepada kebaikan atau perbaikan di antara manusia. Barang siapa yang melakukan hal yang demikian karena mengharapkan keridhaan Allah, maka kami akan berikan padanya pahala yang besar. Dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu idza tanajaitum fala tatanajau bil itsmi wal udwan wa tanajau wa ma'siyatir rasuli wa tanajau bil birri wat taqwa." Wahai orang-orang yang beriman, jika kalian melakukan pembicaraan rahasia, maka janganlah kalian melakukannya dalam rangka untuk berbuat dosa, berbuat zalim dan menyelisihi perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi lakukanlah pembicaraan rahasia untuk kebaikan dan ketakwaan. يقول الله تعالى: إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله. Kemudian dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innaman najwa minasyaitan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidharrihim syai'an illa biidznillah." Sesungguhnya pembicaraan rahasia yang bukan untuk kebaikan itu adalah dari perbuatan syaitan, godaan syaitan untuk menjadikan sedih, kecil hatinya orang-orang yang beriman, padahal hal tersebut sama sekali tidak akan mencelakakan mereka kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. المسألة الثانية: ما هي أوجه التعاون وما هي مجالات التعاون؟ التعاون يكون في البر والتقوى، ومن نماذج ذلك التعاون مع العلماء والدعاة في نشر دين الله، هذا من أعظم الأعمال الصالحة. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله. ومن نماذج ذلك التعاون مع أصحاب الولايات من أجل استقرار أحوال الخلق في أمنهم واستقرار أحوالهم في معايشهم واقتصادهم واستقرار أحوالهم في أمورهم السياسية إلى غير ذلك من أنواع ما يتعاون به مع أصحاب الولاية. وهذا من النصح الذي رغب النبي صلى الله عليه وسلم فيه. ومن أنواع التعاون ومجالاته التعاون في نصرة المظلوم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. ثم فسر هذا قال: أما نصرك إياه وهو ظالم فبأن تردعه عن الظلم. ولذلك من مجالات التعاون النصيحة، ومن مجالات التعاون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لأنك تساعد الإنسان على الابتعاد عن معصية الله، فهذا من باب المعونة والمساعدة. ومثله أيضا الدلالة في الطريق، هذا من أنواع التعاون. إذا وجدت ضائعا فأرشدته أنت قد قمت بالتعاون معه. وهكذا إذا كان هناك إنسان لا يستطيع أن يجلب حوائجه ولا يتمكن من صنعها فتستعين بمعاونته في ذلك، فهذا نوع من أنواع التعاون على البر والتقوى. Perkara yang kedua atau permasalahan yang kedua yang berhubungan dengan tolong menolong dalam kebaikan adalah pembahasan tentang aujuh at-ta'awun, segi-segi atau tempat-tempat
yang dianjurkan untuk kita saling tolong menolong dalam kebaikan. Medan-medan untuk kita lakukan padanya ta'awun, tolong menolong dalam kebaikan. Contoh yang contoh yang disebutkan dalam masalah ini, contoh penting dalam masalah ini, misalnya adalah tolong menolong dalam kebaikan bersama para ulama, bersama para dai untuk mengajak manusia ke jalan Allah, ke jalan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis yang sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ad-dalu 'alal khairi kafa'ilihi." Orang yang mengajak atau menunjukkan, membimbing manusia kepada kebaikan, maka dia akan mendapatkan pahala seperti orang yang melakukan kebaikan tersebut. Kemudian contoh lain adalah tolong menolong bersama penguasa, bersama pemerintah dalam menyelesaikan masalah-masalah yang berhubungan dengan kepentingan umat Islam. Dalam hal-hal yang berhubungan dengan urusan untuk pengaturan mereka, yang berhubungan dengan masalah-masalah pemerintahan, masalah-masalah negara, ini termasuk nasihat yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menasihati penguasa, pemerintah dalam kebaikan. Kemudian juga termasuk dalam masalah ini adalah menolong orang yang dizalimi, yang dianiaya. Dalam hadis yang sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Unsur akhaka zaliman aw madluman." Tolonglah saudaramu baik ketika dia berbuat zalim, menganiaya ataupun ketika dia aniaya. Kemudian beliau menjelaskan, ketika menolong seseorang yang menganiaya adalah dengan kamu mencegah dia dari perbuatan zalimnya. Kamu menghalangi dia dari perbuatan aniaya tersebut, maka itulah bentuk pertolonganmu kepadanya. Maka di sini menunjukkan kepada kita termasuk medan-medan yang disyariatkan saling tolong menolong dalam kebaikan adalah memberikan nasihat, beramar ma'ruf nahi mungkar, mencegah orang yang akan melakukan keburukan dengan menasihatinya agar dia meninggalkan keburukan tersebut. Demikian pula membantu atau menunjukkan orang yang tidak mengetahui jalan, arah tertentu. Membantu orang yang tersesat di jalan, menunjukkan arah yang benar dari tujuan yang diinginkannya. Ini juga merupakan tolong menolong dalam kebaikan. Termasuk juga dalam masalah ini membantu orang yang tidak mampu melakukan sesuatu, membantu orang yang tidak bisa mengerjakan sesuatu untuk dibantu mengerjakan perkara itu, maka ini termasuk perbuatan tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. المسألة الثالثة تتعلق بالصد عن التعاون. بعض الناس إذا وجد شخصين يريدان التعاون على خير وهدى جاء وحاول أن يفرق بينهم وأن يتهم كل واحد منهما عند الآخر من أجل أن يفرق بينهم، وهذا من كبائر الذنوب، وهو من الصد عن دين الله الذي يخشى على الإنسان معه أن يدخل في قوله تعالى: ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله. Permasalahan yang ketiga adalah tentang perbuatan menghalangi manusia dari tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Orang-orang yang menghalangi manusia dalam tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. yakni ketika kita mendapati orang yang saling tolong menolong dalam kebaikan, kemudian datang seseorang yang berusaha untuk memecah belah di antara mereka, menjelekkan satu pihak, kemudian pihak yang kedua, yang menjadikan mereka akhirnya terpisah dan tidak jadi atau tidak meneruskan perbuatan mereka saling tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. Ini termasuk perbuatan dosa besar, dan ini termasuk perbuatan menghalangi manusia dari jalan Allah Subhanahu wa taala, yang dikhawatirkan pelakunya itu termasuk ke dalam ancaman yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya, ala la'natullahi 'alal zalimin alladzina yasudduna an sabilillah. Ketahuilah laknat Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang berbuat zalim, yang mereka itu adalah orang-orang yang mencegah atau menghalangi manusia
dari jalan Allah Subhanahu wa taala. ننتقل أو قبل أن ننتقل نذكر بقول النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. ما معنى لا يسلمه؟ لا يترك التعاون معه على دفع الظلم عنه. Kemudian di sini juga kami akan mengingatkan dengan satu hadis dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau bersabda, al muslimu akhul muslim. Seorang muslim itu adalah saudara bagi muslim yang lain. Dia tidak mendoliminya dan tidak membiarkannya. Apa arti tidak membiarkannya? Yakni tidak meninggalkannya dan berpaling darinya untuk saling tolong menolong dalam mencegah perbuatan zalim. Tidak meninggalkannya terdolimi, tidak membiarkannya, tapi dia harus berusaha untuk menolong saudaranya tersebut. هناك موانع تمنع بعض الناس من التعاون، نريد أن نتباحث فيها ونتعرف هل هي أسباب حقيقية لمنع التعاون أو لا. أول ذلك البغضاء، فيقول بعض الناس: بيني وبين فلان عداوة وبغضاء، فكيف تريدني أن أتعاون معه؟ الجواب: لا يمتنع هذا من أن تتعاون معه. ولذلك قال الله عز وجل في الآية: ولا يجرمنكم أي لا يحملنكم شنآن قوم أي بغضاء قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى. يعني تعاونوا حتى مع هؤلاء الذين صدوكم عن المسجد الحرام. فإذا كان من كان بهذه المثابة يقال تعاونوا معه، فحينئذ غيرهم باب أولى. Kemudian di sini juga kami akan menjelaskan beberapa mawani', penghalang-penghalang, penghambat-penghambat yang menjadikan seseorang terhalang untuk melakukan kebaikan, tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan ini. Yang pertama adalah al-baghdha, kebencian, permusuhan. Ada orang yang mengatakan ketika dia dianjurkan untuk saling tolong menolong dalam kebaikan, dia berkata bahwa saya sedang bermasalah. Ada permasalahan, ada kebencian di antara aku dengan saudaraku ini. Maka bagaimana kamu akan menyuruh aku untuk saling tolong menolong dalam kebaikan dengannya? Maka jawabannya, ini bukanlah perkara yang menghalangi hal tersebut. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Qur'an, "Wala yajrimannakum syana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami," dan janganlah kebencianmu terhadap satu kaum dengan menghalangi kamu dari Masjidil Haram untuk membenci atau melakukan permusuhan dengan mereka, tapi tetaplah kalian melakukan ta'awun, tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. ولذا وصف الله أهل الجنة بقوله: ونزعنا ما في صدورهم من غل. معنى قد يكون بينهم غل في الزمان الأول، مما يعتقد أنه من موانع التعاون أن يكون هناك خصومة بين اثنين. فنقول إذا كان بينهما خصومة لا يعني أنهم لا يتعاونون فيما عدا محل هذه الخصومة. ولا ينبغي بمن كان بينه وبين غيره خصومة خصوصا مالية أن يكون هذا من أسباب التقاطع والتدابر والهجر. ووجود خصومة بين اثنين لا يعني نقصان درجة أحدهما، بل قد يتعدى الأمر ذلك. يعني انظر في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب يوم الجمعة فقال: من يعذرني في رجل قد بلغني أذاه في أهلي، في حادثة الإفك، حتى قام فقال أحدهم:
أنا أعذرك فيه يا رسول الله. وقال الآخر قال إن كان منا توليت شأنه، وإن كان من إخواننا فعلت به كذا وكذا. فقام رجل من القبيلة الأخرى وقال والله لا تفعل هذا بأحد منا. فقال الأول لا الله إنك منافق تجادل عن المنافقين، حتى أصبحت خصومة. بل في الحديث قال تثاور هذان الحيان عند النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة حتى نزل من المنبر يسكنهم. ومع ذلك كانوا يتعاونون على أداء فرائض الله وتبليغ شرع الله. وحينئذ نعلم أن وجود الخصومة لا يعني عدم التعاون على البر والتقوى. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam Al-Qur'an tentang sifatnya penduduk sorga. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil. Kemudian kami hilangkan dalam hati mereka sifat kedengkian yang tadinya ada sewaktu di dunia. Maka ini menunjukkan Allah Subhanahu wa taala menghilangkan kebencian dari orang-orang yang selalu mengusahakan tolong-menolong dalam kebaikan. Yang ini merupakan sifatnya penduduk sorga. Maka kalau demikian, kalaupun terjadi pada diri seseorang dengan saudaranya adanya permusuhan, apalagi dalam urusan-urusan dunia, dalam urusan-urusan harta duniawi semata-mata, ini tidaklah mengharuskan mereka untuk saling membenci, saling menjauhi, saling tolong-menolong dalam perkara-perkara yang di luar hal-hal yang mereka perselisihkan. Kalau mereka berselisih dalam urusan dunia, maka bisa saling tolong-menolong dalam kebaikan yang lain. Kemudian adanya permusuhan juga tidak menunjukkan salah satu di antara kedua saudara tersebut ada yang rendah derajatnya atau dikatakan kurang dalam kebaikannya. Sebagaimana ini yang terlihat dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan dalam salah satu riwayatnya ketika dua kabilah saling bermusyawarah, saling berdebat, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun untuk mendamaikan mereka. Dalam kondisi seperti ini mereka tetap bisa saling melakukan tolong-menolong dalam kebaikan, dalam menunaikan kewajiban yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, melaksanakan salat Jumat, salat berjamaah, dan tidak menghalangi mereka untuk tolong-menolong dalam kebaikan dan ketakwaan. من موانع التعاون أن نجد أخطاء على من نريد التعاون معه فنمتنع، وهذا خطأ. لا يوجد أحد من الناس إلا عنده خطأ، فلو تركنا التعاون مع من لديه خطأ لم يبقى أحد من الناس يمكن أن نتعاون معه، وبالتالي نتعاون مع كل بحسبه فيما يحقق البر والتقوى. ما إذا كان سيستعمل ذلك في غرض فاسد فحينئذ لا يتعاون معه فيه. وقد جاءت الشريعة بالنهي عن تتبع العورات والزلات. Kemudian termasuk penghalang atau rintangan yang menghalangi untuk melakukan tolong-menolong dalam kebaikan. Ketika seseorang mendapati saudaranya berbuat kesalahan, orang yang dia ingin ajak kerjasama dalam kebaikan tersebut berbuat kesalahan, maka dia langsung meninggalkannya. Ini jelas merupakan perkara yang keliru, karena tidak ada seorang pun di kalangan manusia, bagaimanapun dia kedudukannya, kecuali dia mesti berbuat salah. Maka kalau kita harus meninggalkan setiap orang yang berbuat salah, maka nantinya kita tidak akan tolong-menolong kebaikan tidak akan berbuat tolong-menolong dalam kebaikan dengan siapapun. Maka kita tolong-menolong dengan orang tersebut dalam perkara-perkara yang bisa menunaikan kebaikan, membantu dalam ketaatan, memberikan manfaat dan kebaikan.
Adapun kalau seandainya dia menginginkan sesuatu yang buruk, maka tentu kita tidak boleh mengikutinya, tidak boleh membantunya dalam keburukan tersebut, dan kita harus menghindarkan diri darinya. من موانع التعاون أن يقال بأن فلان نهجره في الله، والأصل في الهجر أنه ممنوع منه لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يهجر المسلم أخاه فوق 3. بالتالي لا يجوز الهجر بالمدد الطويلة، وهذا التقاطع والتدابر منهي عنه. لا تقاطعوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. ولذلك من أولى ما ندفع به هذا المفهوم الخاطئ أن نوجد مجالات للتعاون حتى بين المتقاطعين والمتدابرين. Termasuk penghalang atau rintangan yang menghalangi untuk melakukan tolong-menolong dalam kebaikan adalah orang yang mengatakan si fulan itu kita jauhi karena Allah. Maka ini perkara yang hukum asalnya dalam Islam, al-hajar, memboikot saudara kita, itu dilarang. Merupakan perkara yang dilarang secara asalnya. Rasulullah SAW bersabda, tidak boleh seorang muslim itu menjauhi saudaranya, memboikot saudaranya lebih dari 3 hari. Makanya melakukan pemboikotan ya dalam urusan-urusan yang bukan agama, apalagi dalam waktu yang panjang, itu tidak diperbolehkan. Kita ketahui Rasulullah SAW melarang, tidak boleh kalian saling menjauhi, tidak boleh kalian saling membenci, saling memboikot, dan jadilah hamba-hamba Allah yang bersaudara. Maka oleh karena itu, untuk mengatasi masalah ini hendaknya diusahakan adanya saling tolong-menolong di antara kaum muslimin dalam kebaikan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. من موانع التعاون أن يقول القائل: هؤلاء يسبونني ويقدحون في ويتكلمون في، فكيف أتعاون معهم؟ نقول: إذا عصوا الله فيك فلا يكون هذا سببا من أسباب امتناعك من طاعة الله فيهم، فأطع الله فيهم. Kemudian termasuk halangan atau rintangan untuk melakukan tolong-menolong dalam kebaikan, yaitu seorang yang mengatakan mereka-mereka itu selalu mencelaku, berbicara buruk tentang diriku, bagaimana aku akan saling bekerja sama dengan mereka? Maka kita katakan kepadanya, kalau mereka berbuat maksiat kepadamu, maka jangan balas dengan perbuatan maksiat. Ini jangan menjadi penghalang untuk tetap kamu bekerja sama atau tolong-menolong dengan mereka dalam kebaikan dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم للخير. قبل أن أنهي أذكر أن الأصل في الهجر هو المنع، إلا في 3 أحوال. إذا كان المهجور سيستفيد، قد يهجر الإنسان ولده هجرا مؤقتا من أجل أن يعود للحق، لكن هنا الهجر لا يكون إلا في من غلب على ظننا أنه سيعود للحق. الثاني هجر لمصلحة الهاجر، يخشى أن يتأثر منه في عقائده، في فكره، في سلوكه، فيهجره ولو طالت المدة. الثالث هجر من أجل مصلحة الناس والآخرين، لئلا يغتروا بهذا الشخص فيقتدوا به في طرائقه المخالفة للشرع. أسأل الله جل وعلا أن يسبغ عليكم نعمه وأن يوفقكم للخيرات وأن يجعلكم من أهل التقوى. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kemudian sebelum ditutup kajian Syekh pada malam hari ini, beliau mengingatkan bahwa hukum asalnya memboikot, menjauhi seorang muslim itu dilarang. Dilarang kecuali dalam 3 perkara. Kecuali dalam 3 perkara. Yang pertama, al-awwal madza Syekh? لمصلحة المهجور ولمصلحة الهاجر ولمصلحة الآخر. Ya.
Pertama, memboikot untuk kemaslahatan orang yang dijauhi tersebut. Untuk kemaslahatan al-mahjur, orang yang dijauhi tersebut. Misalnya seseorang ya menjauhi atau bersikap menunjukkan ketidaksukaan kepada anaknya di waktu tertentu dengan tujuan agar anaknya tersebut sadar akan kesalahannya. Itu yang pertama. Yang kedua, memboikot atau menjauhi untuk kemaslahatan dari yang melakukan pemboikot itu sendiri, dari orang itu sendiri. Karena dia khawatir akan terpengaruh dengan orang yang dijauhinya. Kalau mungkin dia punya pemikiran yang buruk sehingga dia menjauhi karena khawatir terpengaruh. Kemudian yang ketiga, memboikot dengan pertimbangan kemaslahatan manusia kaum muslimin di sekitarnya agar mereka tidak terpengaruh dengan perbuatan buruk tersebut, agar mereka bisa menjauhinya dan tidak ikut terpengaruh dalam perbuatan buruk yang dilakukan oleh orang tersebut. Maka demikianlah, maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar memberikan kebaikan dan menyempurnakan nikmatnya kepada kita lahir dan batin, dan minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar memudahkan kita untuk selalu berpegang teguh dengan kebaikan dan ketakwaan. Maka demikian apa yang disampaikan oleh Syekh pada malam hari ini, dan mungkin نريد نموذج عملي للتعاون. Syekh ingin menyebutkan contoh-contoh, menginginkan contoh-contoh praktek nyata dari tolong menolong dalam kebaikan. من نماذج التعاون أن نضع مسابقة. Dan ini termasuk contoh dalam kebaikan, kita mengadakan perlombaan ونضع عليها جائزة. yang akan mendapatkan hadiah bagi orang yang menangkannya. مثال ذلك أسألكم من يعدد لي أركان الوضوء. Misalnya Syekh bertanya, siapa di antara kita yang bisa menyebutkan rukun-rukun wudu? من؟ Siapa di antara hadirin yang bisa menyebutkan rukun-rukun berwudu? تعال. Berdiri. Ismi Abdurrahman Yahya. Arkanul wudu arba. Al-awwal mashul wajh. غسل. Ghuslul wajh. Naam. Ghuslul wajh. Wa tsani ghuslul yadain. Wa tsalits mashul ra's aw asy-sya'r. Wal rabi' ghuslul rijlain. جزاك الله خيرا. ترجم. Jawaban dari Al-Akh نعطيه الجائزة. Abdurrahman bin Yahya, ya. ترجم أركان الوضوء. Abdurrahman bin Yahya, Abdurrahman bin Yahya. Rukunnya wudu itu ada 4. Yang pertama adalah membasuh wajah. Kemudian membasuh kedua tangan sampai di siku. Kemudian yang ketiga membasuh kepala. Dan yang keempat mencuci kedua kaki. Membasuh kedua kaki. أيضا بقي خامس وهو الترتيب وبقي سادس الموالاة. Kemudian ditambahkan oleh Syekh rukun yang kelima adalah tertib berurutan. Dan yang kelima al-muwalat, yaitu tidak meninggalkan jarak yang lama antara keduanya, ya. شهر رمضان بالأبواب ونسأل عن شهر رمضان ما هي الحكمة التي من أجلها شرع الله صيام شهر رمضان. Ya, berhubungan dengan dekatnya bulan Ramadan, maka Syekh bertanya tentang puasa atau bulan Ramadan. Apa hikmah disyariatkannya puasa Ramadan? Nah. أن نكون ما الدليل؟ Apa dalilnya? كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Siapa nama antum? Siapa? Dzulkifli semua. ذو الكفل.
يلا ترجم. Ya, jadi hikmah disyariatkannya puasa Ramadan adalah agar kita menjadi orang-orang yang bertakwa sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan bagi kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan kepada orang-orang sebelummu agar kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Itu jawaban dari Al-Akh Dzulkifli, barakallahu fiih. يقول الله إنما يخشى الله من عباده العلماء ويقول رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ما المراد بالخشية؟ ترجم. Allah berfirman di dua ayat Al-Quran. Yang pertama terjemahannya innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya hanyalah orang-orang yang berilmu. Yang kedua, Allah berfirman dalam Al-Quran, radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah ridho kepada mereka dan mereka ridho kepada Allah. Dzalika liman khasyiya rabbah, yaitu kepada orang-orang yang memiliki khasyah, takut kepada Allah. Apa arti khasyah atau ketakutan dalam dua ayat ini? Ada Syekh. Wah, fadhal. اصبر. Taqaddam. ها. Iya, nah. كلاكما. Dua-duanya boleh, dua-duanya. Maju dua-duanya. Antum jawabnya sebutkan nama dulu baru jawab ya. هذا كتاب في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. Iya, kitab ini tentang sirah Nabi. Ar-Rahiqul Maktum terjemahannya. أحد علماء الهند المبارك فوري. Mubarak Furi. Maju. Biar cepat dapat hadiahnya, maju. السؤال ما هي الخشية؟ Apa artinya khasyah? Takut itu takut untuk melanggar perintah-perintah Allah dan ya misalnya melakukan perintah-perintah Allah. Wa yaqul yakhaf min ma'siyatillah. Jawab Min ma'siyatillah. جواب ناقص. Jawabannya kurang kata Syekh. Apa? Namanya siapa? Nur Hadi, fadhal. إذن الخشية تجتمع فيها ثنتان: الخوف من الله والعلم بالله. Khasyah artinya ketakutan yang terkumpul padanya dua perkara, yaitu rasa takut kepada Allah dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Barakallah. Ya. Tadi jawabannya kurang, maka harusnya dikurangi juga halamannya. Barakallah fiik. نراكم إن شاء الله على خير. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا وإياكم لخيري الدنيا والآخرة وأن يجعلنا وإياكم من الهداة المهتدين. هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya. Kemudian Syekh mengharapkan kita berjumpa lagi dalam kebaikan lain waktu insyaallah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita untuk mendapatkan kebaikan dunia dan akhirat, dan memudahkan kita menjadi orang-orang yang mendapatkan petunjuk dan memudahkan petunjuk untuk orang lain. Maka beliau menutup dengan mengucapkan sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.